Czasem bywa tak, że dość prymitywna muzyka trafia do nas bardziej niż wybitne dzieła znanych kapel. Może to dzięki klimatowi, może dzięki dźwiękom, które są inne od wszystkich, które znamy. I tak właśnie jest z płytą Evil: The Saga of the Hornet King. Evil powstaje w 1993 roku w Padwie we Włoszech. Założycielami byli Samael von Martin, gitara, oraz Prince of Agony, klawisze oraz wokal, do których po pewnym czasie dołącza wokalistka Princess of Disease. Wykonują bardzo specyficzny black metal z dużą ilością melodii oraz średniowiecznej atmosfery. Co ciekawe, w muzyce Evil gitary stanowią tło dla wysuniętych na pierwszy plan folkowych klawiszy. Chciałoby się powiedzieć, że ich muzyka jest prosta, prymitywna, jednak są w niej całe pokłady tajemnicy oraz ocieka czarną magią. W 1993 nagrywają demo The Tale of the Hornet King, zaś w 1994 kolejne pod tytułem The Dark Dream Quest Part 1. Następnie podpisują kontrakt z Eddie Pocher Records i w 1995 nagrywają debiut pod tytułem The Saga of the Hornet King, o której chciałbym powiedzieć Wam parę słów. Wielu z Was w ogóle może zdziwić, że taką płytę umieszczam na kanale, ale pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałem dźwięki tego albumu z kasety wydanej jeszcze przez Morbid Noise, zostałem zaczarowany. Pierwszy raz spotkałem się z taką interpretacją black metalu. Zresztą do tej pory wydaje mi się, że nikt nie gra podobnie. O sile albumu stanowią nieumiejętności muzyków, które to są uproszczone do granic możliwości, tak riffy gitarowe, jak i pasaże klawiszowe, a wszechogarniający klimat nocy. Tu jest po prostu diabelsko i zimno. Trzeba powiedzieć, że album jest bardzo mroczny, tajemniczy i bardzo magiczny. Jak już wspomniałem wcześniej, gitar jest tutaj jak na lekarstwo i są one przykryte pod warstwą syntezatorów, jednak jest to black metal pełną gębą, traktujący o tej mrocznej stronie życia człowieka. Wokale Prince'a of Agony są ostre, zaś przeciwwagą dla nich są delikatne kobiece zaśpiewy i melodeklamacje Princess of Disease. One również są oszczędne, a są to głównie rytualne zwroty i zaklęcia do sił nieczystych, fajnie budujące narrację albumu. O sile wydawnictwa świadczy to, że de facto jest to ballada muzyczno-tekstowa. Zatapiamy się w tę historię albo możemy sobie wykreować swoją. Niewiele albumów znanych mi posiada taką moc tworzenia wizji i obrazów. To jest super. I tu nie przesadzam, w tej prostocie jest siła prawdziwego mroku i cienia, zapomniane krainy, dziwne stworzenia. Muzyka ma na pewno molowy klimat, a blackowe partie, gdy się pojawiają, są dziwne i niespotykane i bardzo surowe. Niektórzy mogą przyrównać The Saga of the Hornet King do muzyki Mortisa bądź Burzuma Okres Więzienny, ponieważ jest tu tyle spokojnych pasaży klawiszowych. Jednak według mnie jest bardziej średniowieczna, brudna i oślizła jak mury zamkowych baszt. Według mnie ta muzyka jest po prostu niepowtarzalna. Atmosferę budują wszędobylskie cymbały, efekty specjalne oraz syntezatory, które są nawiedzone siłami ciemności and evil, a przecież w nazwie została zmieniona tylko jedna litera. Polecam ten album, który zaległ gdzieś na dnie czasoprzestrzeni. Trzeba go wygrzewać i słuchać. To posłuchajmy fragmentów tych hymnów nocy. Album rozpoczyna się spokojnymi akordami utworu The Present Age, który wprowadza nas w mediewalny klimat. Zaś kobieca melodeklamacja nadaje ton słowom, że zaraz będzie miała miejsce zemsta czarnych dusz, które zostały wygnane ze społeczeństwa. Living in a world of solitude, submerged by falsity and ignorance, where man live for his own, forgiving his source. This is our age. The Chant of the Witch to mój ulubiony utwór na płycie. Rozkręcają go delikatne trąbki, zaś blackowy wokal jest jakby w stylu dziecięcej wyliczanki. Tu również pojawiają się pierwsze, dumowe, rozwleczone riffy. Jest to pieśń będąca wołaniem do sił tajemnych, królowej piekła i rogatego władcy, aby obdarzyli nas tajemną mocą. A z inkantacji Eko, Eko, Azarak, Eko, Eko, Zamilak pamiętam, jak za młodu mieliśmy polewę. Ale teraz jest jak najbardziej na czasie, ponieważ jest ekologiczna. Waiting for His Coming to dość rozbudowany utwór jak na Evil, pełen pasaży klawiszowych, osobliwych tremoli gitarowych i dość wyraźnego basu. Utwór oczaruje Was klimatem alienacji i sennych wizji, tym bardziej, że wokalem prowadzącym jest tu żeński wokal Princess of Disease. Tekst zaś jest mową skierowaną do szatana, że będą mu służyć. In the rain of Christ, that be
Return of the Hornet King to najdłuższy, najcięższy i najbardziej blackowy utwór na płycie. Zionie piekłem i nienawiścią. Ale również znajdziemy w nim brzmienia fletu, kobiece chóry, także dla każdego coś dobrego, a raczej złego. Tekst mówi o powrocie rogatego króla do swoich synów, aby znowu mógł nimi rządzić. Przyjrzyjmy się okładce i wkładce. Okładka wydaje się totalnie nieporadna i infantylna, jakby rysowana ręką dziecka. Strasznie dużo na niej elementów, że trudno się skupić na czymkolwiek. Ale jak uda nam się przyjrzeć dokładnie, z tego chaosu wyłania się ognista twarz szatana, płonący kościół, rycerze na koniach oraz groby wojowników. Rogaty król siedzący na tronie, czyli wszystko to, z czym mamy do czynienia w naszej sadze o rogatym króliku królu. Wszystko w przygaszonych odcieniach zieleni i fioletu. W sumie po początkowym szoku ten cover wydaje się całkiem fajny i nie taki beznadziejny. Na pewno oryginalny, bo innej okładki w podobnym klimacie nie znam. W prawym górnym rogu czerwone logo Evol, na dole gotycką czcionką tytuł płyty. Wkładka jest w fajnym, czarno-białym, oldschoolowym klimacie. Po lewej stronie teksty, a po prawej klimatyczne foty członków zespołu z ksywami i jakimiś mrocznymi podtytułami typu Dark Philosopher czy inny Dark Warrior. Na ostatniej rozkładówce podano skład nagrywający, podziękowania, gdzie i kiedy album zarejestrowano i tym podobne. Na stronie zamykającej wkładkę jest informacja, że płyta została dedykowana wszystkim czarnym braciom, ale chyba jednak nie chodzi o czarnych braci hip-hopowych z Bronxu i inne takie hailsy dla Evil, że zwyciężą i tym podobne. Na czarnej płycie CD duże czerwone logo Evol, tytuł albumu i logo wydawcy. Na zamykającej stronie wkładkę całkiem fajne oldschoolowe foto zespołu w jakichś antycznych ruinach, których we Włoszech pełno. Tytuły utworów, które są słabo widoczne na zdjęciu oraz logosy wydawców, które umieszczono na dole. Włoski Evol zaprezentował zupełnie inne oblicze black metalu, bardzo epickie, wręcz w klimatach fantazy, jakby żywcem wyciągnięte z zatęchłych zaułków średniowiecznych uliczek, z dużą ilością dziwnych dźwięków, tajemniczych intr. To jak czarna modlitwa, prosta, ale bardzo wciągająca, rzucająca urok na nasze zbłąkane dusze. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!